heureuse de participer à ce grand tour de 24 heures. Et je suis belge, avec la poésie belge, d'origine roumaine. Je fais une petite présentation, donc ça va prendre pas très très longtemps. Je suis née dans les chœurs des Carpates et je suis venue au monde poétique sous les traces de mon père qui était écrivain et poète. D'ailleurs, il n'y a pas longtemps qu'il a disparu. La poésie, c'est ma passion et en lecture publique le plus souvent possible. En même temps, je participe à des... J'ai écrit aussi la prose, mais c'est sur scriptalinea.org. Mais la plupart des fois, c'est la poésie. Donc, j'écris qu'en français. J'ai le plaisir de vous annoncer que ça vient de paraître un recueil de poésie qui s'appelle La Terre travestie, et d'où je pourrais vous lire quelques poèmes. Et en même temps, je peux aussi vous divertir avec la poésie belge face à la poésie russe, qui a été publiée dans les rencontres automnales de la Ligue émigrée à la Maison de la poésie russe de Bruxelles. Donc, je vais commencer par Ma Terre travestie. 3 petits poèmes. L'introduction. C'est, en général, c'est sur la terre, et sur l'astre et sur les ancêtres. Après moi, les lumières. Dans l'univers sans fin, Adonis contemple la sensibilité sans équivoque aux réunions secrètes de l'ironique beauté. Sur un timbre murmurant de sa voix qui exhale la joie, les rivières transportent l'écho d'un passé mythique. Perdu dans le néant du sommeil, en attente, je teste l'impatience. Après moi, les lumières seront éternelles sur de nouvelles terres à travers les nuits denses. Voilà, ça c'est un poème. Le deuxième, c'est Les terrasses des glaces. À Sarmisegetus, parmi les rochers, la forteresse des souvenirs d'Hermès traverse le ciel rayé en épopée. Crypté sur la terre crévassée, le silence descend et erre aux profondes nuits de pierre. Mes sensations, excusez-moi, je vais filmer. Mes sensations sont en alerte. En débris, les frissons rappellent l'origine des hommes. En surprise, sur des frises s'immortalisent les passages des traces. Frappé de stupeur, je perds la trace des guerrières d'As. Des visions enflammées, torches de mes illusions, se dressent pour la conquête éternelle. Ça, c'est une seconde poème. Bon, je peux encore vous expliquer comment je vois le monde, j'espère. Un monde différent. Au coin de la page blanche se découvre spontanément une ouverture d'esprit qui m'accompagne tendrement jusqu'aux lueurs du jour. La nuit se déchaîne sur papier glacé. Là, mon regard se fane. D'émotion, mon souffle se coupe. Je franchis sans cesse les frontières d'un monde rebelle et irréel, saisi d'un sentiment différent. Voilà, il a encore un peu le temps. Vous faire découvrir la Terre travestie, et vous allez tout comprendre en quelques lignes. La Terre somnole sur mes épaules. Je lui pardonne, je l'aime, je le hais, quelles que soient les formes. Dans mes pensées laquées, nos unions se succèdent les unes après les autres en funambule errance. Les frontières du réel ensorcellent la terre, visent exacerber l'éternel
dans mon seau univers. Donc ça, c'est quelques poèmes qui font partie de mon recueil qui a été récemment publié à l'édition Taïa Léon avec le soutien de la Maison Traverse avec Maison Traverse de Daniel Simon. Donc on a collaboré dans ce domaine littéraire. Maintenant, puisque je pense que le temps ne s'est pas encore écoulé, on a tiré un peu de l'attention, j'ai 3 poèmes qui font partie donc de cette recueil de poésie, La rencontre autonome de la Ligue émigrée, qui étaient traduits effectivement en russe, mais bon, je ne le dirai pas en russe, c'était qu'en français ni en roumain. Le premier, c'est le chant de l'âme. Dans le silence de la nuit, la pluie chante. Le ciel dort. Sur son front, les étoiles brillantes. Les anges gardiens de mon âme nostalgique dans un bleu décor s'envolent en douceur. Un rêve bleu. Il pleut des gouttes de rosée. Le monde est coupé en deux. Aux heures tardives, fugace source d'imagination, la florissante sensation, comme un inégalable appel à la création. L'espoir, je ne vais pas dépasser, j'espère le timing. Et encore un petit poème. L'espoir grandit, il est court, en général, ils ne sont pas trop longs. L'espoir grandit. À la lumière de l'aube, l'espoir se repose et repousse sous les branches ressourcées de mon arbre béni. Dans le jardin ressuscité et l'éternité, des mots-clés se relient dans le silence. Des prières en pénombre résonnent. La liberté se délie. En folie de vie, la marche des jours repeint les nuits. Voilà. J'ai eu le plaisir de vous lire 6 poèmes. J'espère que je me suis encadrée dans le programme. Ils étaient super. Et vous avez encore le temps si vous voulez rajouter un Oui, encore un poème, oui, récent, oui. récent, assez récent, que j'ai l'honneur de faire délecter, comme on dit ça, en un bon français, parce que je parle un peu le français de Bruxelles. Hein. Parfois, j'ai un petit mélange, mais quand j'écris, non. Voilà, je peux vous dire aussi concernant tout ce qui est nature, les étoiles, la forêt, tout ça qui m'éblouit énormément. Je peux peut-être vous emporter dans l'éternité, quoique ce n'est pas le moment, mais on peut toujours rêver. Bon, le poème s'intitule La traversée de l'éternité. D'un va-et-vient survole dans le vent, fugace aventure et fervent sentiment. Prise en otage par le néfaste orage, malmener l'herbe en disgrâce, perd son arôme intemporel sous la lumière foudroyante de la métamorphose. Vêtu d'un costume de mariage, l'homme rentre dans la paroisse. La vie lui sourit sur les vagues de larmes, scintillantes, limpides dans la mémoire d'une âme. Sur ces notes amplifie la fragilité de la symphonie, la nostalgie enracinée dans les couloirs du temps, scellés sédiments, mystérieux secrets, clés de l'infinité. Sur son parcours, l'artiste, aux yeux mi-clos, est triste, taille le cœur d'améthyste. À l'oubli se confine l'enfer de son monde solitaire. Taille Léon aussi. Voilà, qu'est-ce que vous en pensez? Est-ce qu'il y a encore, où je fais une clôture? Je peux encore. Il y a une chanson en espagnol qui dit Todo el mundo pide bis. Donc, ça, c'est un encore. Ah, ok. Encore et encore. Mio amor, mio amor.
ce qu'ils disent les Espagnols. Les Français, ils savent dire bien, bien, bien. Voilà, je peux encore on se réjouit d'encore un poème qui s'intitule donc la traversée. Attendez, il y en a encore un ici. Je l'ai préparé d'ailleurs sur mon téléphone. Non, ça va, une minute, je finis. Voilà. Ah oui, je dis la traversée, c'est fait. La forêt des pensées, voilà. La forêt des pensées. Dans la forêt s'enfuit le sens. Mes pensées errent en liberté, au-delà des frontières orageuses du passé oublié. Un tourment se prolonge, profaner le présent sur les traces du hasard. Des ressentis se dénouent sur les branches de mes secrets étalés et crispés. Masqué un visage du monde, un soupir lors des soirées, un cœur saigne vif, un rêve aux larmes migrantes. Avec l'estime pour des rimes, je mime un refrain de la rosée sublime sur les arbres courbés, habités de gaieté dans la forêt mirifique de mes pensées. Voilà. Ça va, c'est complet? Ok, je suis contente. Allez, ça me fait plaisir. Je suis un peu burlesque, mais c'est parce que j'aime bien interpréter ma création. C'est à cœur ouvert.